Hnub nuav ces kuv yuav muab txiv huab tais ntuj txuj lug coj tuaj nyeem hab pub rau peb ib tsoom kwv tij neej tsaa Moob kom peb sawv dlawg tau nov tau paub lub sij hawm nuav. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Moob, yog peb cov kwv tij kws peb tsi tau ntseeg Tswv Ntuj, peb tseem coj qub kev cai dlaab qhuas ces mej hnov cov lug ntshe mej yuav noog tsi tau. Yog mej noog lo los mej noog, mej noog tsi lo los mej tawm moog xwb tsi ua caag. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaaj plaws tias yog kuv yuav has rau peb cov ntseeg Tswv Ntuj hab ntseeg Tswv Yexus kuas peb sawv dlawg tau paub ob lub caij nyoog zoo li nuav na. Hab kuv yuav thaam txug ob lub ntsab lug kuas meej kuas sawv dlawg tau paub. Lub ntsab lug thwb ib yog yuav hais txug, muaj ib txha kwv tij has rau peb tas Yexus tub lug nyob tid nyob tod, lossis tub lug ua Vaaj Ntsuj Plig nyob peg nyob nraag lawm kuas sawv dlawg ntseeg. Qhov nuav yog qhov thwb ib. Lub ntsab lug thwb ob tas yuav teb rau qee leej kwv tij has tas peb ntseeg Yexus xwb peb tsi taag coj kev cai no na. Tes yog li nuav lub sij hawm nuav yog lub sij hawm kuv yuav muab lub noob nyoog nuav yuav muab teb rau peb cov kwv tij kws peb ntseeg Tswv Huab Tais Ntuj kuas sawv dlawg tau paub tau nov kuas peb ceev faaj. Yog li ntawd nub nuav yog Tswv Ntuj nub koob moov raws li kws nwg txuj lug qha cog tseg nyob rau ntawm Tswv Huab Tais Ntuj muaj 10 nqai kev cai kws muaj nub xyaa nub Xas Mas Taus rau kuas tuab neeg ntseeg moog pe hawm. Tab sis lug txug lub sij hawm nuav tes feem coob yog cov kws muaj zug hab cov neeg txawj ntse nov qaab nub nuav lawm. Txhais tau has tas puab yeej paub has tas muaj Tswv Ntuj nub dlawb huv rau sawv dlawg ntseeg, tab sis vim cov koom haum cov neeg txawj ntse tsi pub cov ntseeg coj moog ntseeg pe hawm. Tes niaj nub nyig nuav sawv dlawg txawm suav has tas tsi tseem ceeb no tes sawv dlawg ca le muab nub koob moov ntawd tso pov tseg lawm na. Tsuas yog tshuav qee leej tsawg tsawg kws moog nyeem es pum has tas Tswv Ntuj qha tas ncu ntsoov no tes nyig nuav muaj ib txha tseem naj nub ncu naj nub fwm thab tseem khaws xwb. Feem coob tes yog cov muaj zug hab cov kws puab suav has tas nrov nrov muaj koob muaj npe, cov ntawd yog cov kws nov qaab Tswv Ntuj nub koob moov lawm. Tes yog li nub nuav yog ib nub uas Tswv Ntuj txuj lug cog tseg cia li caag lawm tes peb yuav tsum tau yuav li ntawd. Lug lug cov txwv Nyab Laj has tas từ tạo thiên là địa no na, peb yuav tsum paub tas tsim puas thaum lub hauv paus chiv keeb. Tes yog li nyob rau ntawm Malakaus tshooj 2 nqai 27 Tswv Yexus teb has tas nub xyaa nub Xas Npas Taus ko yog tsim rau neeg nplaj teb, ho tsi yog neeg nplaj teb tsim rau nub xyaa. Vim li ntawd Neeg Leej Tub yog tug Tswv kws kaav nub xyaa nub Xas Npas Taus. Txhais tau rau peb has tas Tswv Ntuj hab Tswv Yexus yog tug Tswv ntawm nub xyaa nub Xas Npas Taus rau neeg nplaj teb. Es nub nuav koj yog ib tug ntseeg, es koj tsi kaam hwm nub xyaa nub Xas Npas Taus raws li Tswv Ntuj txuj lug qha, es nub nuav mej hab kuv peb xwm xaam zoo zoo seb peb yuav ua li caag suav has tas peb yog ib tug ntseeg. Yog li nuav Tswv Ntuj txuj lug yeej qha Tswv Yexus has tas twb yog vim yog muaj neeg nplaj teb Tswv Ntuj thiaj tsim nub xyaa nub Xas Npas Taus rau sawv dlawg ntseeg moog pe hawm. Yog li nuav muaj ib txha txawm has tas ntseeg xwb tsi taag coj kev cai li hab no ces nub nuav kuv yuav teb rau cov kwv tij kws has tas Yexus lug nyob tid nyob tod lawm. Ib plag kuv li maam teb rau cov kwv tij has tas ntseeg xwb tsi taag hwm kev cai tes kuv yuav maam teb tom qaab na. Tes yog li nub nuav yog Tswv Ntuj nub koob moov ces kuv yuav thaam yuav teb rau kuas sawv dlawg paub, vim peb nyob rau taam sim niaj nub nyig nuav, tsi ntev tom ntej nuav yuav tsi muaj caij muaj nyoog rau peb lug thaam lawm. Vim rau qhov tas thaum uas peb pum muaj ib txuj kev cai huv twg tuaj quab yuam lawm tes tag nrho lub nam nplaj teb yuav tsum tau hwm tau nyoo lawm, tes yuav tsi muaj caij muaj nyoog rau peb thaam lossis txhaj moo zoo rau cov ntseeg sawv dlawg tau paub tau nov. Tes kuas peb ca le ceev faaj taam sim niaj nub nyig nuav leej twg paub lo li caag, leej twg pum qhov twg yog li caag los yuav tsum kaav tswj qha moog lawm. Vim nyob rau ntawm Timautes Tswv Ntuj txuj lug qha tas muaj sij hawm hab tsi muaj sij hawm los khoom tau twg, lossis muaj sij hawm tsi muaj los yuav tsum naj nub qha moog no na. Tes yog li nuav kuv yuav mus teb rau cov kwv tij kws tas Yexus lug nyob tid nyob tod tes muab teb rau sawv dlawg nov kuas sawv dlawg paub na. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Moob, yog mej muaj ntawv moo zoo tas mej nrug kuv nthuav nyeem nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqai 23 mus txug 26 na. Saib nub uas Neeg Leej Tub lug muaj yaam twg xwm txheej dlaab tsi rau sawv dlawg paub kuas sawv dlawg ceev faaj no. Yog li ntawd nyob rau ntawm Mathais tshooj 24 nqai 4 mus txug nqai 23, 26. Qhov tseem ceeb yog kuv yuav nyeem tsis tag, nyeem tag mas yuav tsis txaus hnub nyoog, yog mej muaj ntawv ces mej nyeem kuas tag na. Mathais 24 nqe 4 tias Tswv Yexus txawm teb rau puab has tas, mej yuav tsum ceev faj mej txhab ca leej twg dlaag mej, vim rau qhov yuav muaj coob leej ntau tug tuav kuv lub npe hab nwg has tas, kuv nuav, kuv nyob nuav ntag, yuav dlaag los tuab neeg coob heev. Peb nyeem ntawm nqe 14 has tas, nub tug txuj moo zoo ntawd nrov mus thoob lub nplaj teb hab ua tim khawv mus rau txhua haiv tuab neeg, tes lub sij hawm ntawd yog yuav kawg. Tes peb nyeem txug ntawm 23, 26 has li cas? 23 has tas, lub sij hawm ntawd yog leej twg has rau mej tas saib mog, tug Khetos lossis Neeg Leej Tub nyob tod, mej txhab ntseeg. Tseeb tag yuav muaj cov cev lug cuav thiab yuav muaj cov xib fwb cuav uas tshwm los ua los tej txuj ci luj heev, hab ua los txhua yaam lug dlaag tuab neeg coob coob, hab cov tuab neeg kws tub raug xaiv los lawv tseem yuav yuam kev. Qhov nuav yog kuv qha ua ntej rau mej no na. Nyeem 26 has li cas? Yog tas leej twg qha rau mej has tas, saib maj, nwg nyob tom roob moj sab qhua, mej txhab moog saib. Has tas nwg nyob hov ntawm ib chaav tsev lossis nyob huv rooj txag, mej txhab ntseeg li. Vim li ntawd thaum txag li sab nub tuaj mus rau sab nub poob li cas tes Neeg Leej Tub yeej yuav lug li ntawd. 28 has li cas? Cev tuag nyob rau qhov twg, dlav npoj nrov ntwg rau qhov ntawd. Ntawm nuav yog ib nqe ntawv moo zoo uas Tswv Yexus lug lug cob txuab tas keem npauv no na. Lug lug kws qha kuas neeg nplaj teb cov kev ntseeg tam sim niaj hnub no kuas peb ceev faj tas nub twg peb pum cov kev ntseeg tshwm sim has tas Neeg Leej Tub nyob tid nyob tod lossis Tswv Ntuj yog tug nuav tug peg tug nraag, tes mej muab ob peb nqe ntawv moo zoo Vaj Lug Kub nuav coj moog nyeem txhawb mej lub zug, qha kuas mej txuj kev ntseeg luj hlub, kuas mej paub has tas yuav ntseeg li cas thiab yuav ceev faj li cas, yuav coj li cas. Niaj hnub nim nuav cov nqe ntawv moo zoo no yeej qha meej tag npaum li no tab sis tseem muaj ib cov ntseeg has tas, saib mog, Tswv Ntuj tub nyob tid las, Yexus tub lug peg lug nraag lawm las, ca li moog ntseeg. Qhov nuav mej muab nqe ntawv moo zoo nyob ntawm Mathais 24, 23, nqe 26, mej coj moog nyeem tes mej paub has tas Tswv Yexus tub paub has tas tsis ntev tom ntej yuav muaj ib cov kev ntseeg has li ntawd thiab yuav muaj ib cov thawj coj lug qha li ntawd rau kuas sawv dlawg ceev faj, tsis txhab ntseeg li. Puab yuav has tas Tswv Ntuj nyob tid nyob tod, Vaj Ntsuj Plig lug nuav lug ua yuav has muaj ceem nrov npaum li cas los Tswv Yexus has tas txhab moog saib kag, txhab ntseeg kag li, yuav tsum muaj tej nuav tshwm los ua ntej xwb. Qhov no ib qhov uas peb paub na. Yog li peb rov qab moog nyeem ntxiv nyob rau ntawm Malakaus tshooj 13 nqe 28 thiab 32, 35, 36, 37 na, saib zoo li cas. Malakaus tshooj 13 nqe 28 has li nuav: Mej kwv muab, mej yeem meem muab piv txwv le txob txiv ncuav pas ntawd pum nplooj hab cig hlaav ua kaug, tes mej saib ntawd, tes mej yeej paub has tas lub ntuj qhib txhab lug lawm, thiab mej paub has tas txhua yaam ntawd tshwm sim tuaj tes Neeg Leej Tub tub nyob ze ntawm qhov rooj ntawd lawm. Tswv Yexus tas kuv has tseeb rau mej has tas txhua yaam tseem yuav dlhau moog, lub ntuj lub nplaj teb yuav dlhau moog, tab sis cov lug kuv has ntawd yeej yuav tsis dlua ib zag li. 32 nws has li cas? Lub sij hawm ntawd yuav tsis muaj leej twg paub kag li. Txawm yog cov tim tswv ceeb tsheej thiab kuv los Neeg Leej Tub los yeej tsis paub, tsuas yog Tswv Ntuj tuab leeg thiaj li paub. Peb nyeem ntawm 35 has li cas? Yog li ntawd mej yuav tsum ceev faj zuv tog, mej yeej tsis paub hnub twg tug Tswv ntawd yuav lug. Lub tsaus thaum uas lub sij hawm uas tsaus ntuj ib tag hmo lossis thaum qab quaj los thaum yuav kaj ntug, peb yeej tsis paub no na. Tab sis niaj hnub nim no kuv yuav muab teb rau cov kwv tij kws muab nqe ntawv moo zoo nyob rau ntawm Malakaus tshooj 13 nqe 28 has tas, txoj txiv ncuav pas ntawd hlaav thiab ua kaug, tes Neeg Leej Tub tub lug thaud ntawd lawm tes puab muab has tas yog xyoo 1984 no na. Txoj txwv ncuav pas ntawd piv txwv li kws lub nroog Yeluxalees thiab piv txwv yog haiv tuab neeg hiaj nplais neeg ntsuj zaj ntxo thaiv no na. Has tas txoj ntoo txwv ncuav pas ntawd pib hlav tas yog puab rov los puab lub teb chaws tes Yexus tub yug lug xyoo 1984 lawm no na. Tes puab txawm muab nqai nuav qha tuaj tes sawv dlawg niaj hnub nim nuav sawv dlawg mus ntseeg nqai nuav has tas Yexus tub lug lawm no na. Tab sis peb nyeem tes tas nwg ze nyob ze ntawm qhov rooj xwb ho nwg tsi tau has tas lug lawm no na. Thaum peb pum cov tuab neeg Ixayees puab los puab lub teb chaws tes peb pum has tas Neeg Leej Tub nyob ze ntawm qhov rooj lawm. Peb nyeem ntawm 32 tes peb li paub tas lub sij hawm ntawd tsi muaj leej twg paub no na. Tsuas yog Tswv Ntuj tuab neeg thiaj li paub. Peb rov qab nyeem ntawm 35 tes peb li tas li pum has tas peb yuav tsum ceev faj ntxuv tog, peb yeej tsi paub lub sij hawm twg tug tswv tsev ntawd yuav lug na. Tswv Yexus piv txwv li tug tswv tsev yuav lug na. Nwg yuav lug li ib tag hmo los, lossis nwg yuav lug thaum qab quaj los, los yuav lug thaum kaj ntug. Peb lub caij lub nyoog nuav tsi muaj leej twg paub. Tswv Yexus kom peb ceev faj ntxuv tog. Niaj hnub nim no cov ntseeg puab tsi qha kom peb yuav li cas ntxuv tog, hnub no kuv qha kom qhov kws mej ntxuv ceev faj yog li cas. Hnub uas mej pum tej yam uas tshwm sim nyob rau lub nplaj teb, xws li kws naj hnub nim no peb pum aav qeeg, xws li kws dlhau yav tag ob peb hnub ntawd, tom Myanmar moog Thaib Las, aav dleg luj tsev pob tag, tej nuav yog tej yam tshwm sim miv miv kuas sawv dlawg paub has tas ze lub caij lub nyoog hab. Mej pum has tas cov kev ntseeg kws tshwm has tas Yexus nyob tid, Vaj Ntsujplig nyob peg nyob nra, Tswv Ntuj nyob nuav ntag ho. Tes mej muab ntawm Mathais 24 coj lug nyeem, es kuas txhawb mej. Ob peb nqai ntawd mus zaum no qha kuas peb ceev faj. Thaum peb pum tej xwm txheej li nuav tshwm sim thiab peb pum ib cov kev ntseeg twg has li ntawd has tas Yexus nyob peg nyob nra tes mej muab cov ncauj lus ua li cas nuav, qha kuas mej ceev faj ntxuv tog. Vim rau qhov nwg qha ntawm 35 Malakaus tshooj 13 nqai 35 has tas mej yeej meem ceev faj ntxuv tog, mej yeej tsi paub hnub twg tug tswv ntawd yuav lug, lug ib tag hmo lossis thaum yuav kaj ntug, peb yeej tsi paub. Kuas peb ca le ceev faj ntxuv tog no na. Mas niaj hnub nim no peb saib moog rau xov xwm teb chaws tom nroo teb chaws nyob rau peb lub teb chaws Viaj Nam los peb yeej pum has tas muaj kev tshwm sim ntau heev ntau yam. Xws li kws nim no has txug lu lug qhov kws tas khủng hoảng về kinh tế, về chính trị tej no xwb peb tub paub tas yog has tas nim no ib lub teb chaws nwg kiv ib rab ntawv has tas hnub nuav mej cov toob xwb nuav poob nqe lawm lauj, lossis mej yuav tug nqe no txum txug npaum li wb npaum li no tes yuav lu lug cob txwb tas ảnh hưởng toàn cầu no na, yuav raug txhua lub teb chaws huv tub xwb. Xws li kws dlhau muaj 10 ntau hnub, xws li kws peb paub tas tổng thống Donald Trump ntawd, nwg kiv nwg muab cov teb chaws kws muab tej cuab tam kws xa mus muag khoom rau nwg lub teb chaws, nwg muab ntaus nqe qeg tshaj plaws ua rau lwm lub teb chaws puab yuav poob txuj kev lag luam ntawd. Yog ib lub teb chaws nws tso ib txuj kev cai lawm tes tag nrho nplaj teb ua zug koog. Tes hnub nua qhov no yog ib yam miv miv kuas peb tau pum tau paub tseeb. Tab sis qhov tseem ceeb Tswv Yexus tas hnub uas Neeg Leej Tub yuav lug peb yuav pum saum nruab ntug zoo li cas. Lub hnub yuav tsi cig, lub hli yuav tsi cig, txhua yam nyob saum ntuj yuav ua zug koog, thiab hnub uas Neeg Leej Tub lug tag nrho cov tim tswv ceeb tsheej, lub suab raj, lub hwj chim yuav luaj npaum li cas, tag nrho neeg nplaj teb yuav ntaus hauv sab pis poog thiab txhua leej txhua tus lub nplaj teb yeej yuav pum nws. Thaum uas Tswv Yexus rov mus saum ntuj los Tswv Yexus moog txug saum ib nta ntuj tes muaj ib tauv huab dlawb lug qaw Neeg Leej Tub lawm na. Tes thaum no cov tuab neeg Nkalilais thiab cov thwj tim tseem ntsa ntsoov saum ntuj, tes txawm muaj ib lub suab tas cov tuab neeg Nkalilais, mej pheej ntsa ua li cas rau saum ntuj? Mej pheej ntsa dlaab tsi saum ntuj? Tug Tswv Yexus Naxaleb kws nyav nyig moog nuav lawm, muaj ib hnub nws yeej yuav rov lug li mej pum no ntag. Txhais tau has tas nqai ntawd mus zog lossis cov lug no txhais tau tas hnub uas Neeg Leej Tub lug nws yuav lug tug ua kheej, luj ua luj nws yuav lug ib tug kheej zoo nkaus li thaum uas Tswv Yexus rov mus saum ntuj. Tab sis niaj hnub cov kev ntseeg no mas lawv tas cov huab ntawd yog Ib lus coj txawj tas may không có gió, may không có mưa, cov fuab ntawd tias yog ib cov lwg piv txwv xwb, tsis muaj tseeb. Tab sis peb nyeem dab Npos Ntxoog peb yeej pum tab paub tseeb has tas thaum Yexus mus saum ntuj muaj ib tauv fuab lug qaws nws lawm no na. Tseeb kom mej paub li ntawd. Tes puab thiaj ntsa tes txawm muaj lub suab tas hnub uas Neeg Leej Tub yuav rov lug tes yuav lug ib tug kheej li ntawd rau mej pum ntag thiab, tsis yog zais tug kheej, nws tsis zais nws tug kheej lawm no na. Ib plag kuv yuav muab qhov no tham kuam meej kuam mej sawv dlawg tau paub cov kwv tij cov ntseeg uas mej hab peb tub tau raug yuam kev qee yaam uas tsis nyob rau huv txiv ntuj txuj lug na. Tes yog li nuav kuv yuav rov qaab muab ob peb nqai dab Npos Ntxoog kuam txhawb mej lub zug kuam mej tau paub. Kuv ntseeg tas tej zag mej cov koom haum yuav tsis nyeem rau mej thiab tes mej yuav tsis paub. Yog li ntawd kuv yuav muab nyeem rau sawv dlawg tau paub. Nyob rau hov ntawm kuv yawm Yauhas, nyob rau ntawm Yauhas tshooj 15, peb has tas Yauhas tshooj 14 na, puab lug coj txwv tas Yauhas, Yauhas chương 14. Peb has tas Yauhas tshooj 14 nqai 15 Tswv Yexus has li nuav has tas, yog mej hlub kuv tes yog tuav rawv kuv tej kev cai, mas kuv yuav thov kuv Txiv xaa ib tug lug paab, tug ntawd yog ib tug Vaj Ntsujplig uas mej tsi pum thiab tuab neeg txais tsi tau vim puab tsi pum. Nyim nuav peb yeej paub has tas thaum uas Tswv Yexus sawv rov lug, Tswv Yexus mus saum ntuj tes Tswv Yexus tub thov Leej Txiv tso tug Vaj Ntsujplig ntawd lug nrog koj hab kuv peb nyob nplaj teb tam sim niaj hnub nyim no lawm. Ho tsis yog li kws ib paab kwv tij paab ntseeg has tas tug Vaj Ntsujplig ko tub yug lug ua neeg lawm. Es nyim nuav Tswv Ntuj mus plhis kag ua Yexus, Yexus mus plhis kag txa kag ua Vaj Ntsujplig. Cov kev ntseeg zoo li no tes huv Vaj Lug Kub tsi qha kuas peb ua li ntawd tes kuas peb xeeb xwm, peb tsi txab txhaab li ntawd. Yog peb txhaab li ntawd tes thaum Tshwm Sim tshooj 22 peb tas qhib yaav tom ntej tshooj 22 nqe 18 has tas, leej twg txhaab tes Tswv Ntuj yuav txhaab rau huv, leej twg ntxiv Tswv Ntuj yuav rhu cov neeg ntawd tib yam. Tes yog niaj hnub no cov kev ntseeg no moog txhaab has tas Vaj Ntsujplig tub lug nyob tid nyob tod los xwb tas Tswv Ntuj hloov ua Yexus, Yexus mus hloov kag Vaj Ntsujplig no tes yuam kev heev na. Tes yog no peb nyeem nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqai 15 tes peb yeej paub tas thaum uas Tswv Yexus mus saum ntuj na, Tswv Yexus tub thov Leej Txiv tso tug Vaj Ntsujplig ko lug nrug peb nyob los txog niaj hnub nyim no. Nyim tug Vaj Ntsujplig ko tseem nrug peb nyob, ho Tswv Yexus tseem nyob saum ntuj ceeb tsheej nyob ntawm Tswv Ntuj xaab si thov Tswv Ntuj pub rau peb. Kuv yuav muab cov nqai ntawv Moo Zoo no nyeem pub rau peb. Yog li ntawd cov kwv tij phooj ywg mej muaj ntawv Moo Zoo na mej nrug kuv nyeem nthuav nyob rau ntawm Hiam Nplais os, kuas sawv dlawg tau paub. Nyob tsaam peb tsi paub thiab. Nyob rau ntawm Hiam Nplais tshooj 9, nyob rau ntawm Hiam Nplais tshooj 9 moog txug ncua nqai 25, 24 mus na. Nws has li no tas, yog tas Tswv Yexus yeej tsi nyob huv ib tug dluab eem kws tuab neeg suav teg ua tuaj, cov ntawd tsuas yog neeg ua tuaj xwb. Tab sis nyim nuav nwg moog nyob saum ntuj, taab tom nyob hov ntawm Tswv Ntuj xaab si, nwg taab tom thov Tswv Ntuj pub rau peb. Txhais tau tas Tswv Yexus taab tom kaug thaiv tso tsoov tas, lo lus Nyab Laj has tas Tswv Yexus đang đứng trước mặt Thiên Chúa giờ đây, đang đứng trước mặt Thiên Chúa để chuyển cầu cho chúng ta. Peb paub tas Tswv Yexus taab tom moog nyob rau ntawm Ntuj Txiv xaab si thov Tswv Ntuj pub rau peb, paab rau peb, ho tug Vaj Ntsuj Plig no los tseem nrug peb nyob rau huv lub nplaj teb nuav. Tes yog thaum peb nyeem tag ti nkaus huv 28 tes has li nuav, yog li ntawd nwg muab nwg lub cev coj lug ua ib zag li ntawd tes dlaws los coob leej ntau tug cov kev txaug kev txhum. Tab sis nwg rov qaab lug zag thwb ob no yog nwg tsi yog lug zaam sawv dlawg tej kev txhum, tab sis nwg lug paab lug cawm cov kws ib txwm tog hab ntseeg nwg lawm. Txhais tau has tas, nqai nuav txhais tau tas nwg rov lug paab yog lug tog cov kws ntseeg hab cawm cov kws ntseeg nwg xwb, ho nwg tsi yog muaj ib txuj kev cai txhab. Yog peb nyeem tes 15 mas nwg tas nwg muab nwg lub cev xyeem moog tuab zag pub rau Tswv Ntuj xwb tes dlaws los tuab neeg. Nwg tsi muab nwg lub cev ua moog ua lug, nwg tsi yuav has tas ib xyoos lug ib zaug lossis 100 xyoo lug ib zag, nwg tsi ua moog ua lug li ntawd. Nwg ua tuab zag xwb tes dlaws los tuab neeg ntau lub txim. Ho cov pov thawj hlub thaum ub los tes lawv ib sij ua ib zaug, ib sij ua ib zaug. Tswv Yexus nwg tsuas yog raug kev txom nyem ib zag li ntawd pub rau neeg nplaj teb, tes kuam peb moog ntseeg li ntawd kuam peb thiaj tau txuj sa. Tes yog li nuav, Txiv Yexus tseem taab tom nyob ntawm Tswv Ntuj xaab xwv thov Tswv Ntuj pub rau peb. Tes yog peb nyeem tom Yauhas tshooj 14 nqai 10 xwb tes peb pum has tas 17 has tas, tug ntsuj plig ntawd yog tug ntsuj plig tseeb kws neeg nplaj teb txais tsi tau thiab vim puab tsi pum. Tes niaj hnub nim no muaj ib paab cov kwv tij kws ntseeg lub koom haum lossis ntseeg has tas tug Vaj Ntsuj Plig nuav tub yug lug ua neeg. Puab has tas Yexus tub rov lug zaum ob lawm no tab sis thaum nug tes puab tas yog Vaj Ntsuj Plig yug lug hab. Tes lawv has tas yog tam no yog tam Vaj Ntsuj Plig hab no ces mej mus nyeem tes tas Tswv Yexus lug zaum ob thiab no tes lawv muab tug Vaj Ntsuj Plig hab tug Tswv Yexus no coj lug txhais li cas lawm. Saib peb puas yuam kev, peb ntseeg puas yog no na. Vaj Ntsuj Plig yog Vaj Ntsuj Plig, Tswv Yexus los Tswv Yexus, nyias Tswv Yexus tseem nyob ntawm Tswv Ntuj xaab xwv thov Ntuj Tswv pub rau peb nyob ntawm Henplais tshooj 9 na, nqai 24 mus txug 25. Tswv Yexus taab tom thov Ntuj Tswv paab rau peb. Ho ntawm Yauhas tshooj 14 nqai 15 has tas, tug ntsuj plig ko tseem taab tom nrog peb nyob. Kuv muab ib nqai ob nqai ntawd mus zoo kuam sawv dlawg ua lo lub hauv paus thim kawv meej meej pub rau peb. Yog peb tsi nyeem peb yuav yuam kev luj heev tug kwv tij phooj ywg. Peb nyeem na, peb nyeem peb thiaj li paub, yog peb tsi nyeem peb yuav yuam kev luj heev li tug kwv tij phooj ywg. Yog li ntawd hnub nuav peb yuav nyeem peb li pum. Yog li ntawd nyob ntawm 1 Kauleethaus no na, 1 Kauleethaus saib Tswv Ntuj cov lug has li cas. 1 Kauleethaus tshooj 6 nqai 18 mus 19 na. Peb nyeem qhov tseem ceeb yog 19, yog mej muaj ntawv moo zoo Tswv Huab Tais Ntuj Txuj Lug mej nyeem ntawm 1 Kauleethaus tshooj 6 nqai 18 mus txug 19, tab sis qhov tseem ceeb kuv yuav nyeem nqai 19. Mej tsi paub los caag, nyob huv mej lub nrog cev ntawd yog Tswv Ntuj lub tuam tsev hab yog Vaj Ntsuj Plig lub chaw, mas yog Vaj Ntsuj Plig nyob rau huv mej. Mej tsi paub has tas Tswv Ntuj pub rau mej lub nrog cev li ntawd los? Tsi tag li ntawd xwb, nim no mej lub nrog cev tsi yog mej lub, yog Tswv Ntuj lub, vim rau qhov Tswv Ntuj them tug nqe kim kawg nkaus yuav mej lawm. Yog li mej yuav tsum qhuas Tswv Ntuj los hov ntawm mej lub nrog cev. Txhais tau tas nim no koj hab kuv peb lub nrog cev yog Vaj Ntsuj Plig lub chaw nyob tug kwv tij tug phooj ywg. Es hnub no leej twg qha rau koj rau kuv peb has tas tug Vaj Ntsuj Plig nyob tid nyob tod, no tes mej rov qab mus nyeem ob peb nqai ntawd mus zoo uas kuv nyav nyis muab nyeem taag rau kom mej sawv dlawg tau paub xeev xwm tug kwv tij tug phooj ywg. Nim no tug Vaj Ntsuj Plig tseem nrog peb nyob na tug kwv tij phooj ywg. Hnub twg mej pum cov kev ntseeg has tas Yexus nyob tid nyob tod, puab has tas kuv yog Yexus, kuv yog Tswv Ntuj ntaag, lossis puab yuav has tas Yexus lug lawm, no tes mej muab cov nqai ntawd mus zoo has tas Vaj Ntsuj Plig lug lawm, lug ua neeg es tub tuag tub rov qaab lawm hab no ces mej nyeem nyob no na. Has tas peb lub nrog cev yog Vaj Ntsuj Plig lub chaw nyob, cas kuv yuav rov qaab muab ib nqai ntawd mus zoo nyob rau ntawm 2 Kauleethaus coj tuaj nyeem rau mej kom mej sawv dlawg tau paub. Yog peb tsi nyeem tag peb yuav yuam kev tug kwv tij phooj ywg ua tuab zoo nyeem, yuav tsum nyeem kuas ntau. Coob leej ntau tug cov kev ntseeg no has tas phoo Vaj Lug Kub muab ntsug lawm. Nyob tom Tshwm Sim tshooj 5 has tas muaj xyaa lub cim muab ntsug es tsi muaj leej twg tev los tsi muaj twg qhib los, nyeem los tsi paub, txawm nyeem tag txhais tsi los yeej tsi tau. Cov tuab neeg kws qha li tes peb ceev faj hab. Tug kws tev lub cim ko yog Tswv Yexus rov qaab yog tug lug tev lub cim thiaj yog, tab sis puab has tas puab tub lug tev puab tub lo, Yexus tub rov lug lawm. Yog li peb nyeem nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 11 nqai 2 mus txug nqai 4 saib has li cas. Mej rov qaab nrug kuv nyeem nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 11 nqai 3 mus txug nqai 4 has tas, kuv ntshai has tas thaum u nab dlaag Evas zoo li cas tes niaj hnub nim nuav mej lub sab lub ntsws yeej yuav puam tsuaj ib yaam li ntawd. Vim rau qhov puam tsuaj li ntawd ntawm Tswv Yexus Khetos no na. Mej nyeem ntawm nqai 4 has tas, tseeb tag yog leej twg tuaj qha ib tug Yexus txawv li tug Yexus kws mej ntseeg huv, hab leej twg coj ib tug ntsuj plig txawv li tug ntsuj plig kws mej tub txais lawm, lossis leej twg coj ib txuj moo zoo txawv li txuj moo zoo uas mej tub ntseeg lawm, tes mej yuav tsum sib zug nreg tiv kuam dlhau. Txhais tau li cas? Tes yog hnub nua nyob nyob es leej twg txawm qha tas Vaj Ntsuj Plig nyob tid, Yexus nyob peg nyob nrag no tes mej muab nqai ntawd mus zoo ntawm 2 Kauleethaus tshooj 11 nqai 4 coj mus teb, coj mus nyeem, es txhawb kom mej muaj zug tug kwv tij tug phooj ywg. Hnub nua Tswv Ntuj hlub peb kawg nkaus, hlub koj hlub kuv heev. Tswv Ntuj tsi xaav ca peb yuam kev, Tswv Ntuj qha Tswv Ntuj txuj lug tas peb nyeem tag, peb tsi los txhaab, peb tsi los ntxiv. Tab sis niaj hnub nim cov tuaj neeg nuav muaj ib txha tes txhab, muaj ib txha tes ntxwv. Cov kws txhab yog li cas? Tswv Ntuj tsi tau lug yug, Vaj Ntsuj Plig tsi lug yug ua neeg los lawv has tas lug ua neeg thiab tub tuag tub rov qaab lawv saum ntuj lawm. Muaj ib txha tas Yexus tub nyob tid nyob tod lawm no tes cov no yog lawv txhab lawm, qha tseeb kom mej tau paub li ntawd na. Yog li peb rov qaab nyeem ntxiv seb nyob rau ntawm Nkalatias seb Tswv Ntuj has li cas, kuas sawv dlawg tau paub. Cov kwv tij, nyob rau ntawm Nkalatias tshooj 1 no na hos, peb has tas nyob rau ntawm Nkalatias tshooj 1 nqai 7 has li cas? Faulus yeej rov qaab has meej has tas, tsi muaj ib txuj kev ntseeg hov twg lawm, mas tsuas yog muaj qee leej muab cov kev ntseeg ntawd coj lug xyaw yog Tswv Yexus Khetos txoj moo zoo. Yog kuv hab leej twg lossis yog ib tug tim tswv ceeb tsheej lug qha ib txuj moo zoo txawv le txuj kws mej ntseeg lawm tes thov Tswv Ntuj muab tug ntawd rho tawm. Nim nuav kuv rov qaab has ib zag, kuv thov has ib zag dlua hab. Yog leej twg qha ib txuj moo zoo txawv dlua txuj kws mej ntseeg lawm tes thov Tswv Ntuj muab tug ntawd rhu kua tawm. Nuav qha ob peb zag li nuav rau peb cov ntseeg tug kwv tij. Yog li kuv rov qaab muab ntawm Nkalatias tshooj 4 nyeem rau peb. Nkalatias tshooj 4 moog txug ncua nqai 26 has le nuav has tas, hos lub nroog Yeluxalees kws nyob saud tsi ua qhev ntawd yog peb nam. Tes niaj hnub nim no muaj ob lub koom haum, peb lub koom haum yoom tiab nqai ntawv moo zoo ntawm Nkalatias tshooj 4:26 has tas lub nroog Yeluxalees kws nyob saud tsi ua qhev yog peb nam. Nwg yog Tswv Ntuj has txug Tswv Ntuj lub nroog dlawb huv, ho tsi tau yog has nam Tswv Ntuj. Qha tseeb kuas sawv dlawg tau paub. Yog leej twg moog tsum coo lo lug coj txog tas leej twg moog txhais lo lug tas yog nam Tswv Ntuj no tes yog lawv txhab no na. Yog mej has tas tsi tseem ceeb mej moog nyeem nyob rau Tshwm Sim tshooj 17 tas tug leej nam ua poj muag cev no mej yuav txhais tas yog ib tug nam tag hab no los yog ib lub koom haum. Yog li nuav Tshwm Sim yeej qha tas muaj ib tug leej nam ua poj muag cev, muaj ib tug leej nam uas yog tug nkauj nyab no tes mej yuav tsum tau paub. Tug leej nam nkauj nyab, tug leej nam ua dlawb huv no yog tug kws fwm txuj kev cai hab lub koom haum ua noog Tswv Ntuj txuj kev cai, tsi tau yog hais txug ib tug nam tag. Ho ntawm nuav hais txug lub nroog Yeluxalees saum ntuj ntawd yog peb nam no yog hais txug Tswv Ntuj lub nroog dlawb huv ntawd yog ib lub koom haum lossis yog ib paab pawg ntseeg kws fwm Tswv Ntuj txuj kev cai. Kws yawm Faulus qha yaav taag has tas, has rau cov tuab neeg Nkalatias tas, yog le ntawd lub nroog Yeluxalees kws nyob saum ntuj ntawd muab txhais tau tas zoo le peb nam xwb, ho tsi tau tas yog nam Tswv Ntuj. Qha tseeb kuas mej cov ntseeg tau paub. Yog li ntawd qha kuas mej sawv dlawg tau paub es mej muab cov nqai Vaaj Lug Kub coj lug ua tuab zoo saib tuab zoo xaav. Nyob tom Tshwm Sim tshooj 21 has tas, nub uas Tswv Ntuj tsim lub ntuj tshab lub nplaj teb tshab, mas peb thiaj li pum lub nroog Yeluxalees tshab saum ntuj nqeg lug no na. Tab sis niaj hnub lawv tuaj tas tub lug lawm no na, cov tuab neeg kws moog txhab li no tes peb ceev faj. Yog li kuv rov qaab muaj ib nqai ntawv moo zoo nyob tom Tshwm Sim tshooj 14 nws has li cas, saib puas pum Vaaj Ntsuj Plig lub npe nyob rau ntawd lossis yog has li kws lawv has. Peb nyeem nyob tom Tshwm Sim tshooj 14 nws has li nuav tas, thaum ntawd kuv pum tug miv nyuas yaaj tuaj saum lub roob Xi-oos tuaj thiab muaj 144,000 leej ntawd, muaj Leej Txiv lub npe thiab muaj Leej Tub lub npe nyob rau ntawm lawv hauv plaj. Ua li cas tsi pum tug Vaaj Ntsuj Plig ntawd lub npe nyob rau ntawm lawv hauv plaj lawm? Mej puas paub cov no cov kwv tij? Niaj hnub nim no peb txhab xav tas Vaaj Ntsuj Plig lug lawm, nyias tsi yog, nyias Vaaj Ntsuj Plig hab Yexus hab Tswv Ntuj yog tib tug es nwg moog hloov pauv nwg txa. Es tam no peb tsi tag ntseeg Yexus, peb tsi tag ntseeg Tswv Ntuj, peb ntseeg tuab tug Vaaj Ntsuj Plig ntawd, leej twg qha peb ntseeg li ntawd? Tswv Yexus tas kuv yog qhov tseeb thiab yog txuj sa, tsi muaj leej twg moog cuag tau Leej Txiv yog lug ntawm Tswv Yexus moog, moog ntawm Tswv Yexus moog rau ntawm Tswv Ntuj ntawm tug Vaaj Ntsuj Plig no, qha tseeb kuas sawv dlawg tau paub li ntawd. Yog li cas yog Tshwm Sim tshooj 14 nws qha tas nub uas peb pum tug miv nyuas yaaj tuaj saum lub roob Xi-oos tuaj thiab cov kws muaj 144,000 leej uas muaj Leej Txiv thiab muaj Leej Tub lub npe, mej xaav li cas? Es yog peb nyob rau tiam no yog tas Vaaj Ntsuj Plig ua li cas yuav has tas txug nub kws 144,000 leej ntawd muaj Leej Txiv thiab muaj Leej Tub lub npe? Ho qhov ko tas Tshwm Sim tshooj 8 hais txug tas cov kws kov yeej, tug kws kov yeej ntawd yuav muab cov manas uas zais tsig cia thiab yuav muaj ib lub qai zeb dlawb thiab ntawm lub qai zeb dlawb ntawd muaj ib lub npe tshab, tug kws txais los thiaj li yuav paub. Tswv Ntuj qha tseeb has tas koj kuv peb yuav tsum tiv cov kev ntseeg kev dlaag kev cuav no zoo nkaus li ib tshaav rog. Peb yuav tsum tiv ib tsum ntseeg mus txug hnub kawg Tswv Ntuj thiaj muab ib lub zeem hej uas lug lug coj txwb tas zeem hej uas yuav tsum muaj Tswv Ntuj mam pub ib lub npe tshab rau peb. Ho tsi tau qha tas ntawm no yog ib lub npe tshab es muab txhais tas yog tug tiv tug tauv kuas peb mus ntseeg, qhov nuav yog lawv txhaab xwb, ho nwg tsi tau has li ntawd. Tswv Yexus has li cas? Tswv Yexus qha tas thaum mej thov Tswv Ntuj mej yuav tsum has tas peb Leej Txiv tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej thov kuas nwg lub npe nto moo lug. Tswv Ntuj tsi tau tas, Tswv Yexus tsi tau tas thaum mej thov Tswv Ntuj mej yuav has tas peb Leej Nam tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus tsi has li ntawd. Tug Vaj Ntsuj Plig nuav txawm yuav yog Nam Tswv Ntuj hab tsi yog los peb puav tas Tswv Ntuj tsi tau qha kuas peb hu has tas Nam Tswv Ntuj nuav. Nwg tsuas tas peb qha kuas peb tas tug Vaj Ntsuj Plig no ib tug dlawb huv heev. Qha tseeb kuas peb cov ntseeg kws peb taab tom nyob rau cov koom haum es qha li nuav rau kuas sawv dlawg tau paub. Mej yuav ntseeg hab tsi ntseeg los yog nqai Vaj Lug Kub kws kuv muab nyeem nuav yog Tswv Ntuj ua taw qha kuas peb xeev xwm tam kawg ceev faj txug thaum muaj cov kev ntseeg zoo li nuav kuas peb xwv zug nreg tiv kuas dlhau. Yog li tug kwv tij tug phooj ywg uas mov thiab tshua, nub no mej cov lug nuav tsi yog kuv saib tsi taug lawv cov kev ntseeg. Tswv Ntuj yeej qha tas lawv yeej ua los txuj ci tseem ceeb, peb puav tas cov nyaj tseeb hab nyaj cuav, puab tas cov nyaj cuav mas yeej zoo 100% li cov nyaj tseeb no na. Nyias txuj kev ntseeg no lawv txawm yuav tuav tag nrho tej kev cai huv xwm, lawv hwm los Tswv Ntuj tej kev cai los lawv muab taw tas yawm tiv yawm peg yog Tswv Ntuj, yog Nam Tswv Ntuj, yog Vaj Ntsuj Plig nkaus. Yog thaum peb mus tsum coo, peb mus kham deem los sis peb mus taw meej plhav tas yog li no tas peb mus saib ob peb nqai Vaj Lug Kub tes kuas peb sawv dlawg tau paub, tug kwv tij tug phooj ywg. Tes yog li no Tswv Ntuj txuj lug Tswv Yexus has li cas? Niaj hnub niaj no sawv dlawg tas saum ntuj muaj nam muaj txiv tes huv nplaj teb yuav tsum muaj nam muaj txiv, yog huv nplaj teb muaj nam muaj txiv tes saum ntuj tes muaj nam muaj txiv. Thaum cov ntseeg nuav lawm tes lawv qha li no. Tab sis Tswv Yexus mus xaus lug thiab mus teb li cas rau cov uas muaj 7 tug kwv tij es mus yuav ib tug puj es puav leej tuag huv tuab xwb lawm? Mej noog kuv nyeem na. Thaum nuav muaj ib paab kwv tij nyob rau ntawm Mathais, Lukas los tub has txug. Nwg has tas, xwb fwb, thov koj qha rau peb, yog li 7 tug kwv tij ntawd yuav ib tug puj xwb es puav leej tuag lawm, tab sis li txug hnub uas cov tuab neeg ntawd sawv rov lug lawm leej twg thiaj yog nwg li puj? Tswv Yexus tas, mej yuam kev lawm, mej tsi nyeem los cas? Thaum uas tuab neeg tuag sawv rov lug puab yeej yuav tsi yuav puj yuav yawg, puab yuav zoo li cov tim tswv ceeb tsheej lawm. Puab lub cev yuav zoo li ntawd, yuav tsi muaj puj muaj yawg, txhais tau tas saum ntuj ceeb tsheej tsi muaj puj tsi yuav puj yuav yawg, yuav zoo li cov tim tswv ceeb tsheej thiab lawv lub cev ntawd yuav zoo li ib tug tim tswv lawm. Yog niaj hnub nim no peb has tas saum ntuj muaj puj tes txhe Tswv Yexus yuav mus teb rau puab tas, kuv tseeb rau mej, hnub uas lawv sawv rov lug tug kws xub yuav nwg ua ntej tug ntawd yog nwg li puj. Ua cas Tswv Yexus tsi has li ntawd? Tswv Yexus yuav has tas, kuv has tseeb rau mej, hnub uas cov neeg tuag ntawd sawv rov lug lawv tsi yuav puj, lawv yuav zoo li cov tim tswv ceeb tsheej lawm. Qha tseeb rau peb has tas, Vaj Ntsuj Plig nwg muaj nwg, Vaj Leej Txiv nwg muaj nwg, Vaj Leej Tub nwg muaj nwg. Ho tsi yog has lawm li kws cov paab pawg kwv tij no has tas, Yexus hab Tswv Ntuj hab Vaj Ntsuj Plig yog tuab tug es nwg ua peb txuj hauj lwm. Mus txhais li no mas yuam kev. Peb mus nyeem nyob rau tom 1 Yauhas tas muaj peb tug ua tim khawv, yog hais txog Vaj Ntsuj Plig hab Vaj Leej Txiv thiab Vaj Leej Tub. Yog li ntawd, peb has tas Yexus yog Yexus xwb, Tswv Ntuj yog Tswv Ntuj li. Ua li thaum uas Yexus mus ua kev cai tsau dlej tom tug dlej Yaudadees ntawd na, lub suab tas tug no yog kuv tus tub, koj ua hum kuv xob kawg, mej ca li noog nwg lug. Lub suab ntawd yog leej twg hu? Yog Yexus rov qaab hu Yexus xwb los? Yog los yog Vaj Leej Txiv na? Tswv Yexus qha nyob rau ntawm Mathais tas, mej tsi ntseeg kuv los mej yuav tsum ntseeg cov lug kws xa kuv tuaj, tug kws xa kuv tuaj. Muaj ib cov thawj tim nug Yexus tas, xwb fwb, thov koj pub peb pum Leej Txiv. Tswv Yexus tas, yog li cas koj yuav has li ntawd? Kuv nrug mej nyob tas cas mej yuav has? Mej pum kuv tes yog pum kuv Txiv ne, tes puab txawm tas neb. Yexus tuaj tas Yexus hab kuv Txiv yog tuab tug tes yog tuab tug. Tab sis lu lug no Tswv Yexus txhais has tas, kuv lug ua kuv Txiv li hauj lwm tes yog mej pum kuv tes yog pum kuv Txiv, vim kuv cov hauj lwm no tsi yog kuv ua raws kuv lub sab nyam, kuv ua raws li kuv Leej Txiv kws xa kuv tuaj. Tes yog mej pum kuv tes yog pum kuv Txiv lawm no tes lawv thiaj li has tas yog li ntawd xwb tes tsi txaus lawv ntseeg. Tswv Yexus li tas, yog cas mej yuav taij kuv pum Leej Txiv thiab? Yog li muaj ib tug tuab neeg nplua nuj has li cas, xwb fwb, tug uas zoo, tug uas ncaj ncees, yuav li cas kuv thiaj tau txuj xa? Tswv Yexus has tas, ua li cas koj has tas kuv yog tug zoo? Koj puas paub tas Tswv Huab Tais Ntuj tuab leeg thiaj yog tug zoo? Ua li cas Tswv Yexus mus has li ntawd? Tsi tas li thaum uas cov puj kws has rau Yexus tas, xwb fwb, hmoov zoo rau koj, kws muaj koj nas muaj mis rau koj noj. Tswv Yexus has tas, kuv has tseeb rau mej, yuav tsum has tas tug kws nov Tswv Ntuj txuj lug hab ua raws li Tswv Ntuj, tug ntawd yog tug kws tau koob moov dlua. Tug kwv tij tug phooj ywg, nub nua kuv muab teb rau cov kwv tij kws has tas Yexus nyob peg nyob nraag nyob tod, es tub lug txa ua li ub li nua los tes mej moog nyeem ob peb nqai ntawd moog zoo li nua. Ho thaum kws yuav kawg xuam kaum tes kuv muab teb rau ob peb tug kwv tij has tas ntseeg Yexus xwb tsi taag coj kev cai no tes peb moog nyeem nyob rau ntawm Mathais tshooj 10 na, Lukas tshooj 10 na ho. Lukas tshooj 10 lub ces nwg has li nua, muaj ib tug yawm paub txuj kev cai nua, lug luag tas thoo cov tuab neeg kws paub Tswv Ntuj txuj kev cai no na. Yog li ntawd muaj ib txha tas ntseeg xwb tsi taag fwm txuj kev cai no tes nub nua kuv muab teb rau cov kwv tij kws mej noog no tes mej nyeem ntawm Lukas tshooj 10 nqai 25 moog txug nyob 26. Txawm muaj ib tug thoob txwb paub txoj kev cai txawm lug xwm Yexus tas, Xib fwb, yuav ua li caag kuv thiaj tau txuj xa moog ib txwm? Yexus txawm teb has tas, Koj moog nyeem ne, txoj kev cai qha li caag? Txoj kev cai qha li caag? Tes nwg txawm has tas, Yexus, Tswv Ntuj txawm has rau nwg, Yexus has tas, nwg txawm has tas, Yuav tsum hlub Tswv Ntuj taag sab taag ntsws taag laj lim tswv yim huv si thiab hlub kwv tij zej zog li kws yug hlub yug tug kheej. Tswv Yexus has li caag? Yog lawm, koj has yog lawm, koj yeej meem ua li ko koj thiaj tau txuj xa. Yog li ntawd caag? Yuav tsum hlub kwv tij zej zog thiab yuav tsum fwm Tswv Ntuj txuj kev cai thiab pub hlub cov neeg txom nyem, hlub cov neeg pluag no na. Muaj ob leeg, yog peb nyeem mas yuav muaj ob tug kws coj tuaj nug Yexus na. Yexus tas, nwg has tas, Tej kev cai ko mas kuv yeej ua taag lawm no na. Fwm nam fwm txwv, tsi tua neeg tej kuv yeej ua taag, Tswv Ntuj kev cai kuv yeej fwm taag. Tab sis Yexus tas, Tshuav ib qho hab, muab koj lub cuab taav muag coj mus pub rau cov neeg txom nyem. Tab sis nwg nplua nuj tes nwg ua tsi los no na. Tes txhais tau tas nim no peb ntseeg Tswv Ntuj txuj moo zoo kuas kuv qha kuas peb ntseeg es yuav tau txuj xa tes yog li no na. Xuam kaum yog muab teb pub rau peb cov ntseeg kws peb pheej nug nug tuaj tes. Qhov thwm ib, hnub no kuv muab qha kuas peb paub tas ntseeg Tswv Ntuj lawm yuav tsum fwm nwg txuj kev cai thiab moog hlub cov neeg txom nyem. Qhov thwm ob, fwm nwg tej kev cai thiab ua tim khawv txog Yexus coj txuj moo zoo moog tseb thoob lub nplaj teb moog txog hnub uas Neeg Leej Tub rov qaab tuaj txug, yog ua tim khawv li no moog txog hnub lub nplaj teb kawg. Ho tsi txhaj tas yog moog ntseeg peg ntseeg nraa nyob tid nyob tod lossis tas ntseeg es tsi taag fwm kev cai, peb txhaj ua li ntawd. Yog leej twg coj moo zoo tuaj es tas ntseeg Yexus xwb tsi taag fwm kev cai no los yeej tsi yog. Ho yog leej twg nqa moo zoo tuaj tas Yexus lug pem lug nraa, es tam nuav yog tam kws Vaj Ntsuj Plig tsi taag ntseeg, tsi yuav tsi ntseeg Yexus tsi ntseeg Leej Txiv lawm no, peb yuav tsum tau paub. Nyob rau ntawm cov tub txib txoj hauj lwm tshooj 4 nqai 12 tas, dlhau ntawm nwg moog lawm tsi muaj dlua lwm lub npe lug cawm paab los tuab neeg dlim txwm. Nqai Vaj Lug Kub no los puab tub muab yuam kuas nkhaus, puab tub tsi yib thiab puab tseem moog txhais los rua yaam. Tswv Yexus yeej qha tas nyob rau lub nplaj teb mej txhab muab leej twg hu ua xib fwb, txhab muab leej twg hu ua leej txiv lug ntawm saab kev ntseeg. Yug nam yug txiv kws xyaa yug mas muaj cai hu, tab sis mas has txug yog txhaj moo zoo leej twg qha kev ntseeg tuaj lawm peb txhab muab lawv hu ua leej txiv lossis hu ua xib fwb. Tab sis Tswv Yexus tub qha lug luag tab sis sawv dlawg tseem naj nub tas, ub, Tswv Ntuj nyob tid hov, nam hab txiv nyob hov hos, lossis tas tug ntawd yog Tswv Ntuj ntaag hos, peb tseem moog has lo li ntawd thiab. Qhov no yog peb yuam nqai Vaj Lug Kub lawm. Yog li cov kwv tij phooj ywg, hnub no tsi txaus hnub nyoog tes kuv muab xaus lug li no xwb es thov Tswv Ntuj foom koob moov rau peb txhua leej tug. Muaj qhov twg mej tsi nkaag sab tseem ua rau mej xyem xyav tes mej moog nyeem ob peb nqai Vaj Lug Kub kws kuv muab nyeem taag rau peb nyob rau Mathais tshooj 24, nqai 30, nqai 23, 26, nyob rau 1 Kauleethias, 2 Kauleethaus thiab Nkalatias tshooj 14, has txog cov kws muaj leej txiv muaj leej tub lub npe ntawd peb yeej pum paub. Yog li peb tsi los txhaab tsi los ntxiv nyob tom Tshwm Sim tshooj 22 nqai 18 tas tsi los txhaab tsi los ntxiv, yog peb has tas Yexus nyob tid nyob nraag nyob peg tes yog peb txhaab peb ntxiv lawm thiab. Peb mus taw tas tug no yog Tswv Ntuj tes peb txhaab peb ntxiv lawm tes yuav yuam kev. Hnub no kuv muab coj lug txhaaj tawm rau xwb, tsi txhaj tas phooj Vaj Lug Kub muab ntxug lawm es nyeem tsi tau, koj puas moog nyeem los tsi los tsi yog li. Tswv Ntuj qha nyob rau ntawm Kauleethaus has li cas? Tswv Ntuj yuav nrhav tug uas qig qig kws luav xuav, puab xuav tas tsi tseem ceeb coj moog qha. Tswv Ntuj yuav nrhav tug kws luav xuav tsi tseem ceeb tug ntawd yuav moog qha nws txoj kev cai thiab no. Yog cas niaj hnub nim peb yuav tas phooj Vaj Lug Kub muab kaw lawm no cov kwv tij, peb tsi txhaj moog has li ntawd. Peb has li ntawd peb yuav muab cov ntseeg ua yuam kev, peb yuav muab Tswv Ntuj cov tuab neeg ua kua puam tsuaj tes lwm hnub tim peb cov kws peb qha txwv ntuj txiv caiv kuam ntseeg yuam kev. Yog li kuv muab xaus lus li no xwb, thov txwv ntuj foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, sawv dlawg nyob zoo na.